Di ko na ni-replyan kasi. Oh! Oh! Naka-green na kami, sir. Shit. Kasalanan mo yan. Kuya, naka-green na. Nako. Naka-green. Naka-green na. Kitang-kita. Naka-green eh. Naka-green. Ayaw talaga mag-green. Tas walang gear. Naka-helmet siya? Walang gear. Naka-green eh. Naka-green. Wala kang habol dyan. Walang habol. Naka-green eh. Green na green eh. Kaka-green lang eh. Teka lang. Kailangan ba't parang galit pa si kuya? Wala ka, kuya. Hindi pwedeng ikaw pa yung magalit. Buti, nakatayo siya agad.